Makan mah dari kemarin. Motor apa yang lu bawa itu bebek lu? Kayak kapal cangkrang. Mau tahu temenan, katanya ini motor lain. Nah ini gue boleh tukar singkong 3 petak sama kiros. Nah, gue mau ngaris udah sore. Katanya mah ini motor juara, lu bilangin be. Tahu sih. Tong, tong, bangun tong. Tong. Apa mak? Lu dibeliin motor noh. Motor apa? Hah? Trail noh, motor trail noh. Motor trail. Weng, weng, weng. Ah, ini bukan motor trail. Ini bukan cangkrang. Mak, mak. Ngapa besi? Bawa mana masih mak? Bang, ngaris. Ini bukan motor. Attention in the world today. All the little girls giving up the world today. When the good Hah, turun lo, turun lo. Baru gua aja lo. Lawan bener bang, gua lo. Turun. Turun lo. Orang bapak. Turun lo. Nih, Harus turun. nih, Apa nih. itu? Rasain buat bapak nih. Nih, nih, rasain buat bapak nih. Bahaya. Buset dah. Kaki siapa yang jaga dia nih? Babak lu itu mau ngapa lu sampai kayak setan? Helah, ntar dah gue ceritain. Gila dah anak kita mau udah sampai stres kali mah. Ini gue air dah. Lagi gue mati aturan mah. Gila itu nocah najis bener dah.